Semua perawat itu tidak ada yang handal. Perawat burung itu tidak ada yang handal. Yang ada adalah perawat yang konsisten dan menjiwai peran sebagai perawat. Perawat itu sama-sama belajar. Mereka sama-sama belajar mengilhami, mengetahui, menilai karakter masing-masing burung. Jadi tidak ada perawat handal, semuanya adalah perawat belajar. Karena kita sama-sama belajar mengenal burung A, B, C dengan karakternya masing-masing hingga kita menemukan apa yang diinginkan